Estamos atravesando una serie que se llama La Historia. Wir gehen durch eine Serie, die da heißt die Geschichte. Y eso hace la serie consiste de pasar por la Biblia cronológicamente, del comienzo hasta el fin. Die Serie besteht darin, dass wir durch die Bibel chronologisch durchgehen und die wichtigsten Stufen behandeln. En esa historia encontramos a muchos personajes que forman pequeñas historias durante el camino. In dieser Geschichte finden wir verschiedene Persönlichkeiten oder verschiedene Personen, die immer eine Episode in der ganzen großen Geschichte ausmachen. Pero por encima de eso hay una historia alta, de una historia, un propósito de Dios para la humanidad, y eso es lo que estamos buscando cada vez. Aber über all diesen einzelnen Personen gibt es eine hohe Geschichte, die von Anfang bis zum Ende geht, und die wollen wir verstehen. Ahora estamos en capítulo 8 y hemos entrado en el tiempo en donde los jueces gobernaban en Israel. Wir sind jetzt bis zu Kapitel 8 gekommen, das ist die Zeitepoche, in der die Richter über Israel herrschten. Y quiero decir que a través de toda la historia en el Antiguo Testamento, desde la perspectiva de Dios, Él estaba preparando al mundo para enviar el prometido Salvador. Und von Anfang bis zu dieser Zeit sehen wir, dass Gott eine Geschichte vorbereitet hat, durch die er den Retter in die Welt schicken wollte. Vemos como si el escenario se está armando, se está preparando para algo grande. Es sieht so aus, als ob die Bühne vorbereitet wird dafür, dass etwas Großes geschehen soll. Vamos a mirar brevemente cómo llegamos hasta aquí. Wir wollen kurz darauf schauen, wie wir bis hier angekommen sind. Vemos que salió un pueblo escogido por medio del llamado de Dios a Abraham. Wir sehen, dass ein berufenes Volk entstand aus Abraham. O sea, Dios le dio las promesas del pacto a Abraham. O sea, Gott hat Abraham die Versprechen des Bundes gegeben. Y por medio de este pacto se formalizó un pueblo escogido y apartado por Dios. Und durch diesen Bund ist ein Volk entstanden, das Gott geweiht ist. Y como semilla de Abraham, Jesús fue el cumplimiento de todas las promesas que él dio. Und als Nachkomme Abrahams kam Jesus, der die Erfüllung all der Versprechen war. Ahora Dios llamó y utilizó a Moisés para sacar a este pueblo escogido de la esclavitud y formar una nación de ellos. Gott hat Mose berufen, damit dieses sein berufenes Volk aus Ägypten hinausführte und in die Bestimmung. Y ahora vemos que están viviendo en la tierra prometida. Und wir sehen jetzt, dass sie in dem verheißenen Land leben. Para eso, él eligió a Josué para tomar posesión de la tierra. Hat dazu Josua berufen, damit den Prozess der Eroberung leitete. Esta tierra donde Jesús iba a vivir, donde él iba a ministrar, donde él iba a morir y donde él iba a resucitar. Es geht das Land, in dem Jesus leben würde später, in dem predigen würde und in dem auch sterben würde. Vamos a mirar una vez al mapa. Wir schauen einmal auf die Karte. Acá vemos, si ustedes conocen más o menos el mapa del Medio Oriental, van a reconocer que esto es aproximadamente donde queda Israel hoy en día. Ich nehme an, dass ihr diese Karte schon kennt von den letzten Ereignissen. Es ist das Land im Nahen Osten, in dem Israel lebt. Eso fue la tierra que Dios prometió al pueblo de Israel. Das ist das Land, das Gott dem Volk Israel verheißen hatte. Pero si también conocen el mapa actual, van a darse cuenta que la tierra que está marcada aquí es mucho más amplio del cual ellos disfrutan hoy en día. Wenn ihr die heutige Situation kennt, dann werdet ihr sehen, dass hier das umrissene Land viel größer ist als das Israel heutigen Tages einnimmt. Pero eso fue la situación cuando Josué lideró al pueblo a través del Jordán. Ellos entraron como un pueblo. Aber dies ist die Situation, als Josua mit dem Volk Israel durch den Jordan zog und das Land eroberte. Es war ein Volk. Y las primeras conquistas del cual escuchamos la semana pasada fueron hechos con el pueblo de Israel como una entidad. Und die ersten Eroberungen, von denen wir das letzte Mal gehört haben, geschahen, indem Israel als ganzes Volk einzog. Luego, una de las últimas cosas que Josué hizo antes de morir era repartir la tierra de acuerdo de los 12 tribus de Israel.
Eines der letzten Dinge, die Josua in seiner Lebzeit machte, war, dass er das Land aufteilte unter die 12 Stämme Israels. Y por eso ven los diferentes colores que representan los diferentes tribus que fueron dispersos entre la tierra prometida. Und deshalb seht ihr hier die verschiedenen Umgrenzungen, die das Stammesgebiet der einzelnen Stämme Israels zeigen. Entonces, las batallas más grandes en contra de ciudades y reinados más grandes fueron como pueblo entero. Die größten Eroberungen oder die größten Kämpfe wurden gemacht, indem Israel als ganzes Volk kämpfte. Y luego cada tribu era responsable de tomar el resto de la tierra que les pertenecía. Und danach war jeder Stamm für sich selbst verantwortlich, sein zugesprochenes Gebiet zu erobern. Entonces, vemos el pueblo elegido So sehen wir das auserwählte Volk, viviendo en la tierra prometida. und es lebte in dem verheißenen Land. Y quizás podríamos preguntar, ¿por qué Dios no envió a Jesús, al Salvador, a su Hijo, en este momento? Und wir könnten uns fragen, warum hat Gott eigentlich nicht Jesus genau zu dieser Zeit dahin geschickt? Me parece que el escenario está bastante preparado. Es scheint mir so, als ob die Situation genau vorbereitet war dafür. Siempre cuando leo el Antiguo Testamento me llama la atención que Dios tuvo tanto paciencia en preparar todo para la llegada de Jesús. Immer wieder, wenn ich das Alte Testament lese, dann kommt es mir so vor, als ob Gott sehr, sehr viel Geduld gehabt hat, um die Situation für Jesu Kommen vorzubereiten. Hay más o menos 4,000 años entre entre Adán y Jesús. Es sind etwa 4000 Jahre zwischen Adam und Jesus. 2,000 años de Adán a Abraham y 2,000 años más de Abraham a Jesucristo. Es vergingen etwa 2000 Jahre von Adam bis zu Abraham und dann nochmal 2000 Jahre von Abraham bis zu Jesus. Pero ¿por qué Dios tuvo que esperar tanto? Warum eigentlich hat Gott so lange gewartet? ¿Qué parte del escenario no estaba preparado para recibir a un Salvador? Welcher Teil der Bühne war noch nicht vorbereitet, damit Jesus als Retter kommen konnte? Bueno, quizás podemos decir solamente Dios sabe, porque como Ronald dijo, nosotros vemos la realidad espiritual como a través de un velo. Irgendeiner der Faktoren ist damals noch nicht vorbereitet gewesen. Gott allein weiß, welcher es war, aber so wie Ronald schon sagte, wir sehen die ganze Geschichte wie durch einen Schleier. Que algún día veremos con claridad, veremos ahora a través de un velo. Und es wird der Tag kommen, an dem wir mit Klarheit das Ganze sehen werden. Pero de esto estoy seguro. Aber darüber bin ich mir ganz sicher, Dios obra a través de principios. Gott handelt nach Prinzipien. Él no cambia. Er verändert sich nicht. La palabra dice que no hay sombra de cambio en Él. Das Wort sagt, es gibt nicht mal einen Schatten von Veränderung in ihm. No es que a veces Él recompensa lo vil y a veces desprecia justicia. Es ist nicht so, dass er manchmal das Böse belohnt und die Gerechtigkeit verachtet. Entonces hay un principio que encontramos en la Biblia Es gibt also ein Prinzip, das wir in der Bibel finden, que vemos que le guía a Dios en cómo Él se relaciona con la humanidad. das als Leitfaden dient, nachdem Gott sich mit den Menschen in Beziehung setzt. Y presten mucha atención porque ese principio podemos ver a través de toda la Biblia. Und passt gut auf, dieses Prinzip können wir durch die ganze Bibel beobachten. En particular en el capítulo 8 de la historia. Ganz besonders in Kapitel 8 von dieser Geschichte. Y también se aplica a nuestras vidas hoy en día. Und das wird auch angewendet auf unser Leben zu unseren Tagen. El principio es lo siguiente. Das Prinzip ist das folgende. Dios se opone al orgulloso, pero da gracia a los humildes. Gott stellt sich den Stolzen entgegen, aber den Demütigen schenkt er Gnade. Ahora eso es tan importante. Vamos a decirlo una vez más y todos juntos. Das ist sehr wichtig. Wollen wir es einmal alle gemeinsam sagen? Primero en español. Zuerst in Spanisch. Dios se opone a los orgullosos, pero da gracia a los humildes. Und jetzt in Deutsch. Gott stellt sich den Stolzen entgegen, den Demütigen aber schenkt er Gnade. Ahora quizás preguntamos, ¿cuál fue el orgullo del pueblo? Und wir fragen uns, welches war denn der Stolz in diesem Volk? Porque en este capítulo vemos que la mano de Dios estaba en contra de ellos. Denn wir sehen in diesem Kapitel, dass die Hand Gottes gegen das Volk Pero war. tenemos que entender que no fue que Dios les odió y por eso les hizo mal.
Wir müssen aber verstehen, dass Gott das Volk nicht hasste und sie deswegen misshandelte, sino que fue por razón de este mismo versículo, de este principio. sondern das gründete sich genau auf den Sinn dieses Verses. ¿Cuál fue su orgullo? Welches war ihr Stolz? Una y otra vez escuchamos del pueblo Eins nach dem anderen Mal hören wir, dass das Volk, cuando son confrontados con los requisitos de Dios a través de su ley, wenn das Volk mit den Anforderungen Gottes von seinem Gesetz gegenübergestellt wird, ellos dicen, sí, vamos a mantener la ley, no hay problema. sie hören das Gesetz und sie sagen, ja, wir werden das Gesetz befolgen, kein Problem. Cuando Moisés le confrontó con los 10 mandamientos, Als Mose ihnen die 10 Gebote vorlegte, se comprometieron, vamos a guardar toda la ley que Dios nos ha dado. haben sie die Verpflichtung abgeschlossen, wir werden das ganze Gesetz des Herrn befolgen. Y una y otra vez lo quebrantaron. Und eins nach dem anderen Mal haben sie das Versprechen gebrochen. Entonces Josué en un momento antes de morir juntó a todo el pueblo Und als Josua bis zu seinem Tod kam, dann hat das Volk nochmal zusammengerufen. y les acordó de todas las cosas que Dios había hecho con ellos. Und hat sie daran erinnert, an all die guten Dinge, die Gott mit ihnen gemacht hat. Y les acordó de todas las leyes de Dios, lo leyó por completo. Und erinnerte sie an alle Gebote Gottes und las sie ihnen vollständig vor. ¿Y cuál fue la respuesta del pueblo? Und welches war die Antwort des Volkes? Sí, cómo no, vamos a guardar toda la ley de Dios. Aber ja, ganz sicher, wir werden das ganze Gesetz des Herrn befolgen. El problema era que no tuvieron lo que se requiere para cumplir esa ley. Das Problem ist, sie hatten nicht das, was man braucht, um das Gesetz zu befolgen. Y eso era un cable directo, una relación con Dios. Und das war eine direkte Beziehung zu Gott. Y en el capítulo 8 en particular vemos a personas haciendo lo mejor que pueden sin tener una relación con Dios. Und in Kapitel 8 sehen wir dann verschiedene Leute, die das Beste taten, was sie konnten, aber ohne eine direkte Beziehung zu Gott. Y cuando entramos a hablar sobre el tema del capítulo 8, quiero comenzar en el fin. Und wenn wir mit dieser Geschichte in Kapitel 8 anfangen, dann will ich mit dem Ende anfangen. El libro de Jueces termina con un versículo que es un compendio, es un resumen de todo el libro en un versículo. Das Buch der Richter schließt mit einem Abschnitt, der in etwa eine Zusammenfassung des ganzen Buches ist. Dice lo siguiente, en esos días no había rey en Israel y cada uno hacía lo que le parecía bien ante sus propios ojos. Damals hatte Israel noch keinen König und jeder tat, was er für richtig hielt. Ahora tenemos que entender eso porque es tan importante. Wir müssen das verstehen, denn es ist sehr wichtig. No es que hicieron mal en sus propios ojos, no es que buscaron lo mal y lo persiguieron en su propio entendimiento. Es ist nicht so, dass sie das Böse taten oder danach aus waren, Böses zu tun. ¿Cuántas personas conocemos hoy que dicen yo soy una persona buena? Wie viele Leute kennt ihr, die von sich sagen, ich bin ein guter Mensch? Hay pocas excepciones, Es gibt wenige Ausnahmen. pero ¿cuál es el criterio? Aber welches ist das Kriterium? La mayoría son buenas personas en sus propios ojos. Die meisten sind gute Menschen in ihren eigenen Augen. Y vamos a ir a entrar a ver qué tal bueno realmente fueron. Und wir werden hier sehen, wie gut sie wirklich sind. Ahora vamos a leer un seguimiento, una secuencia en el libro de Jueces, capítulo 2. Wir werden jetzt eine Aufeinanderfolge lesen aus Richter Kapitel 2. Y quiero que cuando lo leemos, que ustedes se den cuenta del ciclo en el cual se encontraba el pueblo de Israel. Und ich möchte haben, dass ihr dabei merkt, dass da ein Zyklus aktiv war im Leben dieses Volkes. Dice, el pueblo sirvió a Yahweh todos los días de Josué y todos los días de los ancianos que sobrevivieron a Josué, los cuales habían sido testigos de la gran obra que Yahweh había hecho por Israel. Solange Josua und später die Ältesten, die all die großen Taten gesehen hatten, die Jahwe für Israel vollbrachte, dienten die Israeliten dem Herrn. Quiero que noten, antes que seguimos, que aquí encontramos dos generaciones. El primero fue la generación de Josué. Wir müssen sehen, hier sind einige Generationen im Spiel. Das erste war die Generation, die mit Josua zusammen gelebt hatte.
esos fueron los que experimentaron las grandes obras y los milagros de Dios. Das waren die Leute, die die großen Wunder Gottes erlebt hatten, die er getan hatte zur Zeit Josuas. Eso fue el pueblo que vio a Dios partir las aguas. Das war das Volk, das gesehen hatte, wie Gott die Wasser getrennt hatte. Después y muchos milagros más, el maná en el desierto, el agua de la roca y todo lo demás. Das war das Volk, das all die anderen Wunder gesehen hatten, wie Manna in der Wüste und Wasser aus dem Stein und so weiter. Experimentaron milagros diarios. Sie hatten täglich Wunder erlebt. Después tenemos a la segunda generación. Danach haben wir die zweite Generation. Esa generación llegó a la madurez dentro de la tierra prometida. Das war schon eine Generation, die im verheißenen Land groß wurde. Y dice de esa generación habían sido testigos de la gran obra que el Señor había hecho. Und es sagten dieser Generation, dass da noch Zeugen waren von den großen Wundern, die Gott getan hatte. O sea, Josué y su generación hicieron las grandes obras que el Señor hizo a través de ellos. Das heißt, Josua und der Herr machten diese Wunder, die sie gesehen hatten. Y la segunda generación fueron testigos de estas obras. Und die zweite Generation waren Zeugen davon. Y ahora se nos introduce una tercera generación. Und jetzt kommt eine dritte Generation. Dice, se levantó otra generación después de ellos que no conocía a Yahweh ni la obra que él había hecho por Israel. Es sagt, es entstand eine weitere Generation, die nicht mehr diese Wunder gesehen hatte, die Gott zur Zeit Josuas getan hatte. Abandonaron a Yahweh, el Dios de sus padres, que los había sacado de la tierra de Egipto, y siguieron a otros dioses de entre los dioses de los pueblos que estaban a su derredor. Se postraron ante ellos y provocaron la ira de Yahweh. Ich lese nochmal den vorigen Vers. Danach wuchs eine neue Generation heran, die den Herrn nicht kannte und nichts von den Taten wusste, die er für Israel vollbracht hatte. Sie verließen Jahwe, den Gott ihrer Vorfahren, der sie aus Ägypten herausgeführt hatte. Sie liefen anderen Göttern nach und beteten die Götter der Völker an, die um sie her lebten. So weckten sie den Zorn des Herrn. Y la ira de Yahweh se encendió contra Israel y los entregó en manos de salteadores que los saquearon. También los vendió en mano de sus enemigos de alrededor y ya no podían hacer frente a sus enemigos y se angustiaron de gran manera. Darum wurde Jahwe zornig auf die Israeliten und er lieferte sie den Räubern aus, die ihren Besitz stahlen. Er gab sie ihren Feinden ringsum preis, dass sie sich nicht mehr gegen sie behaupten konnten. Und das Volk war in großer Not. Esa palabra angustia habla de aflicción, se podría decir hasta tortura, lo que sufrieron ellos. Große Not heißt in diesem Fall riesige Angst und Misshandlungen. Entonces, Yahweh levantó jueces que los liberaban de la mano de los que los saqueaban. Da setzte Jahwe Richter ein, die die Israeliten vor ihren Feinden retten sollten. Y cuando Yahweh les levantaba jueces, Yahweh estaba con el juez y los liberaba de mano de sus enemigos todos los días del juez. Pero cuando moría el juez, ellos volvieron atrás, siguiendo a otros dioses, sirviéndoles e inclinándose ante ellos. Immer, wenn Jahwe einen Richter über Israel einsetzte, war er mit dem Richter und rettete das Volk vor seinen Feinden, solange der Richter lebte. Doch sobald der Richter gestorben war, kehrten die Israeliten zu ihrem alten Lebensstil zurück. Sie liefen anderen Göttern nach, dienten ihnen und warfen sich vor ihnen nieder. Entonces se encendió la ira de Yahweh contra Israel y dijo, por cuanto esta nación ha quebrantado mi pacto que ordené a sus padres, y no ha escuchado mi voz, tampoco yo volveré a expulsar delante de ellos a ninguna de las naciones que Josué dejó cuando murió para probar por medio de ellas a Israel. Da wurde Jahwe zornig auf Israel. Er sagte, weil dieses Volk sich nicht an den Bund gehalten hat, auf den ich seine Vorfahren verpflichtet habe, und weil es nicht auf mich gehört hat, werde ich kein einziges der Völker vertreiben, die bei Josuas Tod noch unbesiegt waren. Damit will ich Israel auf die Probe stellen. Ahora están viendo el ciclo en el cual ellos estaban entrando. Ihr seht hier den Zyklus, in den Israel eintrat. El primer paso fue la idolatría. Der erste Schritt war Götzendienst. Quizás nos preguntamos por qué son tan tontos si ven que Dios le da todo lo que ellos necesitan, por qué van y buscan a ídolos que les va a llevar a la quiebra.
Wir fragen uns dann wohl, warum sind die so bekloppt, dass die immer Götzen suchen und denen hinterherlaufen, wenn sie doch wissen, dass Gott der Herr ist. Pero tenemos que entender que no estamos hablando de un día a otro. Ihr müsst aber verstehen, wir reden hier nicht von einem Tag nach dem anderen. Esos son ciclos de más o menos 100 años Das sind Zyklen von etwa 100 Jahren. que ellos de a poco fueron desviándose, alejándose de Dios y mientras tanto iban agarrando la idolatría de los pueblos que estaban a su alrededor. Das war eher so, dass sie langsam, Schritt für Schritt sich von den Wegen des Herrn entfernten und anfingen, anderen Göttern zu dienen. Luego comenzó la opresión de sus enemigos que tomaron cargos sobre ellos. Und dann kam wieder die Unterdrückung durch die Feinde. Luego en este ciclo vino el clamor o el arrepentimiento del pueblo cuando estaban abajo y no podían más. Anschließend auf diese Unterdrückung kam dann der Schrei des Volkes zu Gott, dass er ihnen doch helfen sollte. Y luego vino la liberación Und dann kam wieder die Befreiung. a través de un juez que Dios levantaba para este momento. Und jedes Mal durch einen Richter, den der Herr erhob unter dem Volk. Y el deseo de Dios no era solamente de solucionar su problema inmediata, Und der Wunsch Gottes war, das Volk nicht nur für seine gegenwärtige Not zu erretten. su anhelo es que su pueblo iba a volver a él de corazón. Sein Wunsch war, dass sein Volk doch von Herzen zu ihm umkehren könnte. Esto es el cuadro grande y ahora vamos a entrar en unas historias de jueces que vivían en este tiempo. Das ist das große Bild. Jetzt treten wir ein in einige Beispiele von Richtern, die zu dieser Zeit in Israel wirkten. Habían más jueces, pero vamos a enfocarnos brevemente en 3 de los jueces que vivían. Es gab da eine ganze Reihe von Richtern. Wir werden besonders 3 davon herauspicken und über die nachdenken. La primera fue una mujer, se llamaba Débora. Das erste war eine Frau, sie hieß Deborah. Ahora vemos en esta fotografía que tenemos de Débora Wir sehen hier in dem Foto von Deborah, que ella tiene un bastón como un pastor. sie hat einen Hirtenstab in der Hand Y de hecho su carácter fue de una pastora. und ihr Charakter war wie der einer Hirtin. Ella fue reconocida como entre el pueblo de Israel, como la madre de Israel. Fue un título que ellos le dieron por respeto. Sie war in Israel bekannt als Mutter Israels. Diesen Titel hatte sie dort. Ahora, el que tiene una teología que no permite a mujeres en el liderazgo, no les va a gustar a esta mujer. Wenn es hier Leute gibt, deren Theologie dagegen ist, dass Frauen ein Amt haben, dem wird dieser Teil nicht gefallen. No solamente llevaba una autoridad dentro de su propia familia y su tribu, Sie hatte nicht nur Autorität in ihrer eigenen Familie und in ihrem Stamm, ella tenía el respeto y autoridad sobre todo el pueblo de Israel. sie genoss Respekt und Autorität im ganzen Volk Israel. De hecho, le describe a Débora en un cuadro similar al mismo nivel que Moisés en su tiempo. Sie wird bei einem Bild sogar so beschrieben, im selben Niveau, wie es Mose hatte. No tenemos pocos detalles de Débora, pero fue descrita de la misma manera que Moisés. Die Bibel bringt uns wenig Details über Deborah, aber sie wird so beschrieben, in dieser Autorität, wie sie Mose hatte. Dice, por ejemplo, en Jueces 4:4, Débora, profetiza, mujer de Lapidot, juzgaba a Israel en aquel tiempo. Es sagt in Richter 4, Vers 4, Deborah, eine Prophetin, die mit Lapidot verheiratet war zu dieser Zeit Richterin in Israel. Esos fueron los 2 cargos que también llevaba Moisés, Das waren die 2 Ämter, die Mose auch hatte. el de profeta y el de juez. Prophet und Richter. Fue profetiza en el sentido que escuchaba de Dios y tenía la sabiduría de Dios en ella. Sie war Prophetisa oder eine Prophetin, weil sie Gottes Stimme hörte. Y fue juez porque dice que ella se sentaba debajo de la palmera de Débora, lo que tenía el nombre del lugar. Sie war auch Richterin, weil sie unter der Palme, die nach ihr benannt wurde, saß und Recht sprach. Y dice que todo el pueblo de Israel vino a él cuando ellos tuvieron conflictos que no podían resolver entre sí. Ellos se fueron a ella para que ella les dé la sabiduría para resolver los conflictos. Und immer wenn das Volk Unklarheiten hatte, rechtliche Schwierigkeiten hatten, die sie selber nicht lösen konnten, dann kamen zu Deborah und sie vertrauten darauf, dass Deborah Recht sprechen würde.
Entonces vemos que ella cumplió el mismo rol para el pueblo que lo cumplió Moisés. Dadurch sehen wir, dass sie in Israel dieselbe Rolle spielte, die Mose mal hatte. Ella también jugaba un tercer rol y eso era del líder militar. Sie spielte aber noch eine dritte Rolle und das war die eines militärischen Führers. Y cuando en esta semana nos concentramos en leer el libro del libro de Jueces, vamos a leer de lo que cómo Dios utilizó a Débora. Und wenn wir in dieser Woche uns darauf konzentrieren, das Buch der Richter durchzulesen, dann werden wir sehen, wie Gott mit Deborah war. Después en una otra generación Dios levantó a otro juez. Und dann kamen andere Generationen und Gott musste wieder einen Richter berufen. Porque nuevamente estaban esclavizados Denn sie wurden neu versklavt. y ahora la situación era aún peor. Und die Situation war noch schlimmer als vorher. Estaban tan metidos en la idolatría, el pueblo de Israel, Das Volk Israel war so in Götzendienst verstrickt, que Dios multiplicó sus enemigos y dice que vinieron en la tierra como langostas. dass Gott die Feinde einfach vermehrte. Die kamen wie Heuschrecken in dieses Land. Y vinieron para destruir el pueblo de Israel. Und sie kamen, um das Volk Israel zu zerstören. Vinieron para sacarles la cosecha de lo que ellos habían sembrado. Sie kamen, um ihnen die Ernte wegzunehmen von dem, was sie ausgesät hatten. Y dice que el pueblo de Israel estaba tan angustiados que muchos se fueron y vivieron en las cuevas, en las montañas, por el temor. Und es sagt, das Volk Israel war so verängstigt, dass viele Leute aus ihren Häusern wegzogen und irgendwo in den Höhlen hausten. Y ahí encontramos a un carácter que se llama Gideón. Und in der Zeit fanden wir einen Mann, der Gideon heißt. Fue uno de los que estaban muy angustiados. Und es war auch einer von denen, die ziemlich Angst hatten. Si volvemos a este principio, Dios se opone a los orgullosos, pero da gracia a los humildes. Wenn wir das Prinzip nochmal ansehen, Gott widersteht den Stolzen, aber er gibt den Demütigen Gnade. Podemos ver que Gideón realmente cumple la segunda parte de este principio. Dann sehen wir, dass Gideon den zweiten Teil dieses Prinzips erfüllte. Que Dios da gracia al humilde. Dass Gott den Demütigen Gnade gibt. Ahora vamos a fijarnos brevemente en el intercambio de Yahweh con Gideón. Wir schauen uns kurz das Gespräch von Gott mit Gideon an. Dice, Gideón estaba sacudiendo el trigo en el lagar para esconderlo de los midianitas. Gideon drosch gerade Weizen unten in der Kelter, um es vor den Midianitern in Sicherheit zu bringen. No sé si pueden ver, pero esto es un lagar. Ich weiß nicht, ob ihr das klar sehen könnt, aber das ist eine Kelter. Es una fotografía que tomaron hoy en día de un lagar que ellos suponen que existía en Israel unos 1400 años atrás. Das ist das Foto von einer Kelter, die vor 1400 Jahren existiert hat, etwa, die ausgegraben wurde. Pero lo que tienen que entender es que un lagar su función no es de cosechar trigo. Aber ihr müsst verstehen, eine Kelter ist niemals ein Platz, an dem man normalerweise Weizen drischt. Fue para procesar uvas para hacer vino. Eine Kelter ist ein Platz, wo Trauben gesammelt werden, um Wein herzustellen. Entonces, si vemos en la fotografía lo que ellos echaron las uvas en este agujero, Normalerweise wurden die Trauben in diesen Hohlraum hineingeworfen. y las personas iban caminando alrededor por encima de las uvas. Die con Leute sus pies. trampelten mit ihren Füßen auf diesen Trauben rum. Eso extraía el jugo de las uvas. Damit quetschten sie den Saft aus den Trauben raus. Y el jugo luego se juntó en el medio donde había otro agujero más profundo otra vez. Und der Saft sammelte sich dann in der Vertiefung, die in der Mitte war. Hasta ellos encontraron canaletas que llevaban el jugo desde ahí a lugares, depósitos más grandes para el vino. Man hat bei den Ausgrabungen sogar Kanäle gefunden, die den Saft sammelten und in größere Behälter leiteten. Entonces imagínense a Gideón aquí no procesando uvas, sino cosechando, sacando el grano del trigo para cosecharlo. Stellt euch jetzt vor, Gideon war an dieser Vertiefung und hat nicht Trauben gekeltert, sondern er hat da Weizen ausgedroschen. Lo hizo ahí adentro simplemente porque se estaba escondiendo de los madianitas. Er machte das dort, weil er sich da besser verstecken könnte vor den Midianitern. Entonces, imagínense que Gideón está entrando ahí Stellt euch vor, Gideon kommt jetzt gerade hinein y está
pegando el trigo para sacar la semilla, ist gebeugt und klopft die Ähren aus. bien doblado para que nadie le vea. Schön tief gebückt, damit ihn niemand sieht. Y es ahí donde le encuentra el Señor. Und genau da trifft ihn der Herr. Y fíjense lo que dice, el ángel del Yahweh se le apareció y le dijo, Yahweh está contigo, valiente guerrero. Und der Engel des Herrn erschien ihm und sagte, Jahwe ist mit dir, du tapferer Held. Und er ist da so gebeugt und klopft Ähren aus. Gideón se levanta, Gideon guckt schräg nach oben. valiente guerrero. Tapferer Kämpfer. ¿Qué valiente guerrero? Ja, wo ist ein tapferer Kämpfer? Y Yahweh lo miró y le dijo, ve con tu fuerza y libra a Israel de la mano de los madianitas. ¿No te he enviado yo? Da wandte sich Jahwe zu ihm und sagte, geh mit der Kraft, die du hast, und rette Israel vor den Midianitern. Ich sende dich aus. Ve con esta tu fuerza Geh mit dieser deiner Kraft y tú vas a tener victoria. und du wirst Sieg haben. Ahora vemos que Gideón no tenía ni idea de qué fuerza estaba hablando Dios. Und wir sehen, Gideon hatte überhaupt keine Ahnung, von welcher Kraft Gott hier sprach. Ah, Señor, le respondió Gideón, ¿cómo libraré a Israel? Mi familia es la más pobre en Manasis y yo el menor de la casa de mi padre. Aber mein Herr, antwortete Gideon, womit kann ich Israel retten? Meine Sippe ist die schwächste im ganzen Stamm Manasse und ich bin der Jüngste in meiner Familie. No fue solamente que Israel estaba en una posición muy débil, Es ist nicht nur so, dass ganz Israel in einer sehr schwachen Position war, sino que dentro de este pueblo débil, su familia fue de los menores familias, de menos importancia. sondern unter diesem schwachen Volk war Gideons Sippe nochmal die schwächste. Y otra vez Gideón fue el menor en su familia. Und von dieser allerschwächsten Sippe war Gideon dann noch der Jüngste. ¿Con qué fuerza voy a ir a sacar las madianitas? Herr, mit welcher Kraft soll ich ausgehen, um gegen die Midianiter zu kämpfen? Pero el Señor le dijo, ciertamente yo estaré contigo y derrotarás a Madián como a un solo hombre. Jahwe sagte zu ihm, ich werde mit dir sein. Du wirst Midian vernichten, als wäre es nur ein einziger Mann. Y leemos en la historia cómo Dios llevó a cabo esto. Wir können in der Geschichte lesen, wie Gott das Y bewerkstelligte. no utilizó un ejército grande, Er benutzte nicht ein großes Heer, porque le dijo a Gideón, porque después ustedes van a decir, ah, mira lo que logramos. er sagte zu Gideon, naja, wenn ihr mit dem ganzen Heer kommt, dann werdet ihr nachher sagen, ja, das haben wir geschafft. Él vio que Gideón comenzó humildemente y quería asegurar que se mantiene con esta humildad. Er sah, dass Gideon ganz demütig anfing und er wollte sicher gehen, dass Gideon in dieser Demut bleiben würde. Porque él quería bendecir al pueblo, eso era su deseo. Er wollte das Volk segnen, das war sein Wunsch. Lo logró con 300 hombres. Er erreichte es mit 300 Mann. Lastimosamente, la vida de Gideón él no se mantuvo en esa humildad durante toda su vida. Leider ist Gideon nicht in dieser Demut geblieben während seinem Leben. Y aunque Dios les liberó de esta opresión, el pueblo de Dios muy pronto volvía a caer en idolatría. Und obwohl Gott sie aus dieser Unterdrückung befreit hatte, haben sie sehr bald wieder mit Götzendienst angefangen. Lo cual hizo que Dios levantaba a otro juez. Und das führte dazu, dass Gott wieder einen Richter berufen musste. Ese juez se llamaba Sansón. Und dieser Richter hieß Simson. Y si de Gideón podemos decir, Dios da gracia al humilde, Und wenn wir von Gideon sagen können, Gott segnet die Demütigen, entonces podemos ver en la vida de Sansón que Dios se opone al orgulloso. dann müssen wir es im Leben von Simson sehen, dass Gott dem Stolzen widersteht. Al contrario de Gideón, Sansón lo tenía todo. Im Gegensatz zu Gideon hatte Simson alles. Había sido consagrado a Dios desde que antes que nazca, Er war schon Gott geweiht worden, bevor er geboren wurde. y él creció con esta
sabiendo que su llamado era liberar a Israel de sus, Und de sus opresores. Er ist aufgewachsen in dem Bewusstsein, dass seine Berufung war, das Volk zu befreien. No solo eso, fue apoderado por el Espíritu de Dios para cumplir su tarea. Und nicht nur diese Berufung, er wurde auch vom Heiligen Geist besetzt. Y este empoderamiento le daba fuerza física. Und diese Bevollmächtigung durch den Heiligen Geist gab ihm physische Kraft. No una fuerza humana, sino mucho más allá de la capacidad de la fuerza de los humanos. Es war nicht eine menschliche Kraft, es war eine Kraft, die weit darüber hinausgeht, was menschliche Kraft ist. Aún así, en lo espiritual, él demostraba una constante flaqueza. Aber im Geistlichen hat er eine ständige Armut gezeigt. Como dicen, un mal ejemplo también es un ejemplo. Man sagt, auch ein schlechtes Beispiel ist ein Beispiel. Sansón es un ejemplo de alguien cuyo carácter no desarrolló de acuerdo a su influencia. Simson ist ein Beispiel dafür, dass der Charakter nicht mitkam mit der Berufung, die er hatte. Muchas personas desean riqueza. Viele Leute wünschen sich Reichtum. Muchos desean influencia, quieren tener fama, quieren tener reconocimiento. Manche Leute wünschen sich Anerkennung, Ruhm und Einfluss. Si tú quieres esas cosas, tienes que preguntarte primero para qué. Wenn du diese Dinge wünschst, dann frag dich zuerst mal, wozu? ¿Será que Dios ha bendecido a nuestra región, el Chaco? Kann es sein, dass Gott diese Region hier im Chaco gesegnet hat? ¿Quién podría decir que no? Wer könnte sagen, dass es nicht so ist? Está floreciendo, está produciendo, hay una riqueza tremenda en nuestro medio. Es blüht und produziert. Hier ist ein riesiger Reichtum in dieser Gegend. Pero alguien se ha parado una vez y ha preguntado, ¿por qué nos ha bendecido Dios de esta manera? Hat sich jemand schon die Frage gestellt, warum oder wozu hat Gott uns auf diese Art gesegnet? ¿Es para que nosotros nos pongamos cómodos Ist es dazu, damit es uns gut geht und wir gemütlich leben y disfrutamos de cada lujo? und dass wir jeden Luxus anschaffen? ¿O será que tenemos un llamado más allá de eso? Oder könnte es sein, dass wir eine Berufung haben, die weit darüber hinausgeht? ¿Será que Dios nos tiene que sacudir para que salgamos a cumplir el llamado que tenemos como región? Sollte es sein, dass Gott uns tüchtig zurechtschütteln muss, damit wir unsere Berufung wieder aufnehmen? Sansón recibió los dones de Dios, pero los utilizó para sus propios fines. Simson hatte die Berufung und Vollmacht von Gott bekommen, aber er benutzte sie, um seine egoistischen Wünsche zu erfüllen. Fue egoísta, pero siempre pensó que mantuvo todo bajo su control. Er war egoistisch, aber er glaubte ständig, dass er noch alles unter Kontrolle hätte. Él utilizó su fuerza para manipular a la gente. Er benutzte seine Kraft, um die Menschen zu manipulieren. Y ese orgullo le hizo ciego Und dieser Stolz machte ihn blind. y no podía reconocer cuando la gente comenzó a manipular de él. Und er konnte es nicht sehen, dass die Leute anfingen, ihn selbst zu manipulieren. Y fue un momento donde él había entregado todo lo que él tenía. Und es gab einen Moment, wo er alles weggegeben hatte, das er hatte. Después dice de Sansón, Sansón despertó de su sueño y dijo, saldré como las otras veces y escaparé. Er erwachte und dachte, ich werde mich befreien und meine Fesseln abschütteln, wie die übrigen Male. Yo voy a utilizar las maniobras que siempre utilicé y todo va a salir en mi favor. Ich werde die Tricks benutzen, die ich immer benutzt habe, und es wird alles zu meinen Gunsten ausgehen. ¿Por qué no puedo disfrutar de mi riqueza? Me ha funcionado hasta ahora. Warum sollte ich meinen Reichtum nicht genießen? Es hat ja bis jetzt so geklappt. Pero la palabra de Dios dice algo muy llamativo. Das Wort Gottes sagt dann aber etwas sehr Aufregendes. Pero Sansón no sabía que Yahweh se había apartado de él. Denn er wusste nicht, dass Jahwe ihn verlassen hatte. Aquí vemos el último imagen de Sansón antes de su muerte. Hier sehen wir das letzte Bild von Simson, bevor er starb. Vemos a un hombre fuerte, Wir sehen einen starken Mann,
pero no de acuerdo a lo que él está haciendo ahí, de rompiendo las pilares. aber nicht so stark wie das, was da gerade macht. Y creo que es una muy buena representación de Sansón, Ich glaube, das ist ein gutes Bild von Simson, porque muchas veces le imaginamos a Sansón como un monstruo de músculos que camina así. weil oft stellt man sich Simson vor wie einen monsterbemuskelten Mann. Y cuando quiere pasar por la pared hace así una vez. Und wenn durch eine Wand gehen will, dann streckt einmal den Arm aus und ist ein Loch. Los ladrillos vuelan y él camina, sigue caminando. Die Ziegeln fliegen und geht seinen Weg. Pero es interesante que sus enemigos siempre preguntaban cuál es la fuente de su fuerza. Es ist aber doch auffällig, dass die Feinde immer gefragt haben, welches ist das Geheimnis seiner Kraft? Significa que los logros de Sansón no estaban de acuerdo a sus capacidades físicas. Und das bedeutet, dass das, was erreichte, nicht im Einklang war mit seinem Körperbau. Lastimosamente Sansón se olvidó de esta verdad. Leider hat Simson diese Wahrheit vergessen. Y aquí le vemos que sus enemigos le habían atrapado y sacado sus ojos. Und hier sehen wir ihn, wie er geblendet war, die Augen durchgestochen und festgemacht. Y él le pide a Dios, Dios, solamente una vez más, dame las fuerzas. Und er bittet Gott, Herr, noch ein einziges Mal, gib mir diese Kraft. Le habían puesto dentro de su templo para burlarse de él. Sie hatten ihn in ihren Tempel festgemacht, über ihn zu spotten. Y en este momento él se puso sobre los pilares, los empujó y el templo se cayó. Und in diesem Moment hat er dann die Säulen des Tempels auseinandergedrückt und der ganze Tempel fiel zusammen. Quiero volver a este tema de las generaciones. Ich möchte nochmal zurückkommen auf dieses Thema der Generationen. ¿Se acuerdan que habían 3 generaciones? Erinnert ihr euch, dass da 3 Generationen waren? La primera generación fue la generación de Josué. Die erste Generation war die Generation von Josua. Esta generación experimentaba los milagros de Dios diariamente. Diese Generation erlebte die Wunder Gottes jeden Tag. No fue una generación perfecta de ninguna manera, pero ellos aprendieron a caminar con Dios y creer y depender de Él para su sustancia. Es war keine perfekte Generation, aber sie lebten mit Gott und sie sahen seine Wunder und wussten, dass sie auf ihn vertrauen konnten. Después llegó una segunda generación que escuchó de los milagros que Dios había hecho en la generación de sus padres. Dann kam eine zweite Generation, die das schon nicht so direkt erlebt hatten, aber sie hatten die Geschichten gehört von ihren Eltern. Y luego llegó una tercera generación. Dann kam eine dritte Generation Y dice de esa generación que no conocían la obra de Dios. und von ihr wird gesagt, dass sie die Werke Gottes nicht kannten. Y fue esa generación que rechazó a Dios. Und das war die Generation, die Gott ablehnte. Y se fue a buscar otra fuente donde ellos podían podían rendir su adoración. Und sie suchten eine andere Quelle, die sie verehren konnten. Ahora, ¿cómo funciona esto? Wie funktioniert das? Esta es la generación que tiene un encuentro con Dios. Das erste ist eine Generation, die Gott begegnet ist. Podrían ser drogadictos, podrían ser ladrones, podrían ser prostitutas. Es könnten Huren, Drogensüchtige, Räuber sein. Pero ellos tienen, lo que todos tienen en común es que tienen un encuentro con Dios. Aber das, was sie alle gemeinsam haben, ist eine Begegnung mit dem Herrn. Y Dios hace un milagro en sus vidas. Und Gott macht ein Wunder in ihrem Leben. Ellos nacen de nuevo. Sie werden wiedergeboren. Son liberados de todas sus cadenas, de todas sus ataduras. Sie werden befreit von allen Ketten, von allen Bindungen. Y comienzan a relacionarse con Dios, con su Espíritu Santo. Und sie fangen an, eine Beziehung zum Herrn und dem Heiligen Geist aufzubauen. Comienzan a caminar con el Señor por la vida. Sie beginnen mit dem Herrn zu gehen in ihrem Leben. Siguen haciendo errores. Sie machen auch weiter Fehler. Pero siempre permiten que Dios les corrija. Aber sie erlauben ständig, dass der Herr sie korrigiert. Y les lleva otra vez por su camino. Und dass sie wieder auf seinen Weg bringt. Ahora, esa generación tiene hijos. Diese Generation hat Kinder.
los hijos de ellos enfrentan totalmente una diferente situación que ellos. Ihre Kinder leben in einer ganz anderen Situation als sie selbst. Generación 2 se encuentra en este lugar. Die zweite Generation ist auf diesem Platz. Ahora ellos no enfrentan todas las cosas que sus padres tuvieron en su vida, eso de ataduras, eso de maldad y pecado. Sie haben nicht die ganzen Kämpfe, diese ganzen Sünden, die Begegnung mit der Sünde, die ihre Eltern gehabt haben. Y por eso también no experimentan la salvación como algo drástico y extremo en sus vidas. Und deswegen erleben sie die Errettung auch nicht wie etwas Drastisches in ihrem Leben, das sie totalmente herausreißt aus ihrem vorherigen Leben. Y al contraste con sus padres, ellos crecen con toda la terminología de la iglesia, de las palabras espirituales que utilizamos. Und im Gegensatz zu ihren Eltern wachsen sie auf mit dem ganzen Vokabular, der fromme Wortschatz, den wir haben. Y lo aprenden, lo dicen porque ellos saben por sus padres que esto es verdad. Und sie sagen die ganzen Worte auf, weil sie wissen von ihren Eltern, dass das Wahrheit ist. Pero su fe no ha sido forjado por el fuego de las pruebas. Aber ihr Glaube ist nicht geläutert und geprüft worden durch das Feuer der Versuchungen. Ellos más bien asisten a la iglesia porque así se hace en nuestra familia. Así Sie kommen zur asistimos a la Kirche, weil iglesia. wir das so tun in unserer Familie. Wir gehen eben immer zur Andacht. Ellos oran no por su dependencia de Dios, sino oran porque así es lo que hacemos en nuestra familia. No comemos antes de orar primero. Sie beten Gott nicht an, weil sie sich von ihm abhängig fühlen, sondern weil wir es eben so tun. Entonces, ¿qué pasa? Und was geschieht dann? Generación 2 forma a otra generación. Die zweite Generation zieht eine weitere Generation heran. Y esta generación ellos no han visto, no han experimentado la provisión de Dios en sus vidas. Und diese dritte Generation hat nicht die Versorgung Gottes in ihrem Leben erfahren. Lo que sí su experiencia es que escucharon todas las historias. Was sie aber kennen ist, sie haben alle diese Geschichten gehört. Y el problema con esta generación es que ellos no ven la diferencia entre esas dos generaciones. Das Problem ist, dass diese dritte Generation nicht den Unterschied wahrnimmt zwischen der ersten und zweiten Generation. ¿Has escuchado de alguien decir, todos en la iglesia son hipócritas? Habt ihr von Menschen gehört, die sagen, alle Leute in der Kirche sind Heuchler? Eso es la tercera generación hablando. Das ist die dritte Generation, die da spricht. Porque en su experiencia, ellos todos solamente conocen generación 2, Denn in ihren Erfahrungen kennen sie nur die zweite Generation que hablan de algo pero no tienen experiencia. und die reden von etwas, aber die haben nicht Erfahrung darin. Y su vida no concuerda con lo que están diciendo. Und ihr Leben stimmt nicht überein mit dem, was sie sagen. Entonces, pero tienen el mismo vocabulario que generación 1. Aber sie haben dasselbe Vokabular wie die erste Generation. Entonces, para una persona sentada en generación 3, les ve igual, todos son hipócritas. Aber die Leute aus der dritten Generation, die sehen die erste und zweite Generation gleich und sie sagen, das sind alles Heuchler. Entonces tenemos a alguien aquí de generación 2. Dann haben wir hier jemand in der zweiten Generation. Llega el domingo de mañana. Der Sonntagmorgen kommt dran. Hay una pelea en casa como cada domingo de mañana. Es gibt Streit im Haus, wie jeden Sonntag. Mamá y papá están así. Mutter und Vater stehen wie Hund und Katze. ¿Por qué vos? ¿Y por qué? ¿Para qué tenías que? ¿Y por qué no? Y Warum dies und warum das und warum hast du nicht das schon gemacht? todo el camino a la iglesia están peleando los unos a Den otros. ganzen Weg zur Kirche wird gestritten, Hasta que llega al portón. bis sie zum Kirchentor kommen. Y después, Und dann? Reißverschluss zu. aleluya, Halleluja, ja. el padre abre su puerta del auto, Der Vater steigt aus dem Auto raus, se va al otro lado del auto, geht rum zur anderen Seite. abre la puerta Macht para die su Tür madre. auf. ¿Por qué? Porque todos le están mirando. Warum eigentlich? Naja, alle Leute sehen ihn. Después entran en la iglesia, Dann kommen sie in die Kirche rein, cantan todas las canciones. sie singen alle Lieder mit. Después el pastor le llama al varón enfrente para dar un testimonio. Und da ruft der Pastor diesen Mann auf und bittet ihn, ein Zeugnis zu geben. Y este varón va enfrente y él dice, ¿saben qué?
cuando yo tenía 8 años. Und dieser Mann kommt dann nach vorne und sagt, ach Geschwister, als ich 8 Jahre alt war, Yo me convertí a Cristo. dann habe ich mich bekehrt zu Jesus. Y yo solamente quiero decir con este testimonio Und ich möchte mit diesem Zeugnis nur sagen, que entregar tu vida a Cristo es lo máximo que tú puedes dass hacer. es das Maximale ist, wenn du dein Leben Jesus übergibst. Lo recomiendo para todo. Ich rate allen, das zu tun. Vuelven en casa Dann kommen sie wieder zurück nach Hause y el lío sigue igual. und der Streit geht weiter, genau wie vorher. Y todo el tiempo, generación 3 está sentado y están captando, están mirando esta dinámica de sus padres. Und die Generation 3 schaut die ganze Zeit zu und versucht zu verstehen, was da abläuft. Del cual ellos están inconscientes. Und sie schauen zu, was diese Leute unbewusst machen. Entonces viene generación 2 y dice, ¿sabes? Están en conversación y se dice, ¿sabes? Esta vez que Dios partió las aguas y permitió al pueblo de Israel pasar por tierra seca. Und sie reden über die Bibel und den Glauben und der Vater sagt dann, ja weißt du, es gab eine Zeit, da hat Gott die Wasser getrennt, damit das Volk durchgehen konnte. Y generación le mira y dice, ¿qué, papá? Und Generation 3 guckt verständnislos, was, Vater? Está bien que tengas tu fe, pero partir agua, partir un mar entero, ¿de qué estás hablando? Eso es ridículo. Es ist gut genug, dass du deine Religion hast, aber Wasser trennen, das glaubt doch kein Mensch. ¿No te fuiste a la escuela? Bist du nicht in der Schule gewesen? Esas cosas no suceden. Das haben wir gelernt, sowas passiert nicht. Y generación 3 rechaza a Dios por causa de generación 2. Und die dritte Generation lehnt Gott ab, aufgrund des Lebens von Generation 2. Generación 1, Die erste Generation, cuando da su testimonio, wenn er sein Zeugnis gibt, dicen, ¿sabes qué? En esta semana yo tuve un encuentro con Dios. dann sagt er, wisst ihr Geschwister, in dieser Woche habe ich dem Herrn wieder begegnet. Estaba leyendo mi Biblia en el libro de Colosenses y de ahí me saltó esa palabra gratitud. Ich habe das Buch der Kolosser gelesen dieser Woche und da ist mir das Wort Dankbarkeit rausgesprungen. Y de repente lo comencé a ver en todos lados. Lo que yo vi es que tenemos que ser agradecidos, que esto es la base con el cual nos acercamos a Dios. Und aus diesem Vers habe ich einfach verstanden, Dankbarkeit ist sehr wichtig in unserem Leben. Wir sollen Gott dankbar sein. Entonces yo me decidí de ser una persona agradecida. Und ich habe mich da neu entschlossen, ich will ein dankbarer Mensch sein. En todo tiempo yo quiero ser una persona que agrada a Dios por sus bendiciones en mi vida. Alle Tage meines Lebens will ich ein Mensch sein, der Gott dankt für alles Gute, das er mir gibt. Generación 2 en su testimonio. Generation 2 gibt auch Zeugnis. Sí, en aquella vez donde los dinosaurios caminaban por la tierra. Ja, an jener Zeit, als die Menschen auf der Erde gegangen sind, Yo tuve un encuentro con Dios. dann hatte ich... Ja, in jener Zeit, als die Dinosaurier noch hier waren, dann hatte ich mal ein Erlebnis mit dem Herrn. Vale preguntarnos qué es lo que Dios piensa de generación 2. Wir müssten uns fragen, was denkt Gott eigentlich über die zweite Generation? Jesús habla a una iglesia de generación 2 en Laodicea, en el libro de Apocalipsis. Jesus spricht zu einer Gemeinde, die so ist wie Generation 2. Es ist die Gemeinde von Laodicea. Y ahora podemos entender exactamente lo que Dios piensa de generación 2. Und von Laodicea, von dem Brief, da können wir genau sehen, was Gott über die zweite Generation denkt. Dice, yo conozco tus obras, que ni eres frío ni caliente. Ojalá fueras frío o caliente. Así, puesto que eres tibio y no frío ni caliente, te vomitaré de mi boca. Es sagt er, ich weiß alles, was du tust und dass du weder heiß noch kalt bist. Ich wünschte, du wärest entweder das eine oder das andere. Aber da du wie lauwarmes Wasser bist, werde ich dich aus meinem Mund ausspucken.
Jesús dice, tú estás jugando el cristianismo y no lo voy a recibir más. Jesus sagt, du spielst das Christsein. Dice que tú piensas que eres rico, pero en realidad eres pobre. Jesus sagt ihm, du glaubst, du bist reich, aber in Wirklichkeit bist du bitterarm. Y no te das cuenta que tú eres miserable, pobre, ciego y desnudo. Du bist blind, miserabel, nackt. Entonces dice algo que es para nosotros hoy en día. Und da wird da etwas gesagt, was uns gilt in dieser Zeit. Jesús dice, yo reprendo y disciplino a todos los que amo. Jesus sagt, wen ich liebe, den weise ich zurecht und erziehe ihn streng. Bleib nicht gleichgültig, sondern kehre um. Sé pues ferviente y arrepiéntete. Tue Buße und werde wieder heiß. Sé ferviente y arrepiéntete. Sei mutig und tue Buße. Ser ferviente habla de pasión. Brenne wieder. ¿Cómo Es ist, podemos, si tú te das cuenta que tú estás en esa silla, wenn du auf diesem Platz bist, cómo es que podemos salir? wie kommen wir da weg? Yo soy una persona de segunda generación. Wenn ich eine Person bin aus der zweiten Generation, Yo soy una persona que creció en esta silla. gut, ich persönlich bin ein Mensch, der auf diesem Stuhl aufgewachsen ist. ¿Cómo puedo salir? No es mi culpa que yo nací en esta silla, pero ¿cómo? La pregunta es ¿cómo yo puedo salir de esto? Es ist nicht meine Schuld, dass ich auf diesem Stuhl sitze, aber die Frage ist, wie komme ich da weg? Jesús dice, sé ferviente, Jesus sagt, fang an zu brennen, arrepiéntete. tue Buße. Hay solamente una solución para esta silla. Es gibt nur eine Lösung für diesen Si tú Stuhl. quieres salir de esta silla, Wenn tú tienes que hacer algo. wenn du von diesem Stuhl los willst, dann musst du etwas tun. Eso es odiarlo. Du musst es hassen. Odiarlo más que cualquier otra Du cosa. musst es hassen mehr als alles andere. Tienes que decidir que tú no te puedes quedar en este lugar. Du musst dich entscheiden, du kannst nicht auf diesem Platz bleiben. Tienes que darte cuenta que la forma en la cual tú estás viviendo tu vida está impidiendo a generación 3 de llegar a los pies de Cristo. Du musst verstehen, diese Art zu leben, die hindert die dritte Generation zu Christus zu kommen. Y comenzar a clamar por la misericordia de Dios en tu vida, por tu pecado. Und du musst wieder anfangen, zum Herrn zu schreien und um Vergebung zu bitten für deine Sünden. Por encima de todo tu orgullo que es caracterizada por este silla 2. Und du musst besonders deinen Stolz zu Grabe tragen, der die zweite Generation kennzeichnet. Y no te rindes hasta que tú sientes la obra del Espíritu Santo, el fuego del Espíritu Santo quemando en tu interior. Und hör nicht auf, bis du das Feuer des Heiligen Geistes in deinem Herzen spürst. Vamos a ponernos de pie. Wollen wir aufstehen? Hoy tú tienes la oportunidad Du hast heute die de Gelegenheit, cambiar de silla. den Stuhl zu wechseln. Quizás dices, bueno, pero yo ya soy anciano Vielleicht sagst du, naja, ich bin aber schon ziemlich alt. y ya es demasiado tarde para mí. Und für mich ist es eigentlich schon zu spät. Pero tienes que saber, Dios te ha dado vida ahora por esta razón. Du musst aber verstehen, Gott hat dir Leben gegeben bis heute aus diesem einzigen Grund, Para extender su gracia en tu vida. damit er seine Gnade auf dein Leben ausstreckt. Quizás dices, yo soy demasiado joven y no sé cómo va a salir toda mi vida. Du sagst vielleicht, ich bin aber noch sehr jung und ich weiß noch nicht, was mir das Leben bringen wird. Pero tienes que saber que Dios puede tocarte ahora mismo Du musst aber verstehen, Gott kann dich genau jetzt berühren. y que Él puede utilizar tu vida para influenciar la generación que se está levantando contigo. Und Gott kann dein Leben beeinflussen, sodass du einen Einfluss auf die nächste Generation ausüben kannst. Pero no puedes ser esa influencia, no puedes tener ese impacto si tú te quedas donde estás. Du kannst aber nicht diesen Einfluss ausüben für Gott, wenn du auf Platz 2 bleibst. Es momento de ser ferviente, Es ist die Zeit, anfangen zu brennen. es momento de arrepentirte. Es ist Zeit, Buße zu tun. Les invito a que los que el Espíritu Santo está tocando, que ellos vengan enfrente. Ich lade alle die Leute ein, die der Heilige Geist berührt, dass sie nach vorne kommen. Los que quieren la silla roja más que nada más en su vida, Alle die, die den roten Stuhl haben wollen, lieber als alles andere, ven ahora enfrente. komm jetzt nach vorn.
va a tener un costo en tu vida, Das wird einen Preis haben für dein Leben. va a significar que tú vas a dejar ciertas cosas, Das wird bedeuten, dass du manche Dinge aufgeben musst. pero la transformación en tu vida va a ser radical y nunca vas a ser igual. Aber die Veränderung in deinem Leben wird radikal sein und es wird niemals mehr gleich sein.